Country lodge. Enkitok, enkitok. Supa doi oleng. Sokoni mkubwa. Ah, Karibu sana. Eh, sidai oleng. Eh. Metii gate. Nanu otii engate. Najo akeyie kitok. Eh, Supa lele kitok lino. eh supa oleng. Ata nanu kebol gate. Akagila nkaik. Oh, neeku nkaik ake. Mee nkeju ake naagila neeku nkaik natii abori amu ore engate. Etumoki ake aiko tenelotu enkare, metalala aikunari nejia. Neeku iyieu oshi obol ina gate. Nanu obol. Ye watchman. Eh. Haya, paa doi, Eh. amaa doi watchman. Kanyor oshi inyi tormushaara pae amu kajo sapuk ele mushaara. Amaa. Kelimu osesen. Ira dii orkastomai ena ira. Nagira aponu, agira apa ormanejai aipoto kitok. Eh. Paa ormanejai taata oitashe kuna baa pookin. Oh. Akadolta ajo egirai asapuku oltung'ani naa watchman kifaa piirara watchman duo oltung'ani toonkaik kidogo amu mintoki naa aidim esiai. Ina madhara Kajo endainito oleng naa kadolta ajo ore amu kegira ormanejai ore iyie nyumbani. Karibu. Ore enagira ada oleng. Yeah. Edo oleng serious ena ketibol. Karibu mkubwa, karibu mkubwa. Ore enewueji. Karibu. Kake interu mpulana ang amu iloito iyie ang. Kayieu naas changes, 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 changes. Neeku orkitok duo iyieu taata iyie. Orkitok, orkitok. Eh. Aanyita Paa iyiolo dii ilo kitok. Eh, eitu kiduo oleng Etii kake atua. kirorororo. Iroro tesimu. Kiroro. Iroro tesimu. Naa olee, olee ilo tung'ani. Eh. Olee oleng. Kesipa. Ore duo amu atiaka taata take over duo aas changes amu kayieu nikitashe osim. Eh. Lelo tung'anak oogira adaa tene oleng aaku wasara egira aayau Eh. nyumbani. Neeku kipotu orkitok ajoki piilotu. Aipotu. Interview. Aipotu. Ore amu miriamari asayiak, Eh. tonyua totona naa taaniki esiai, taasa esiai, taasa esiai. Eh. Taasa esiai. Haya. Pemaitoki ai waste time oleng. Haya. Haya. Eno oshi imanya? Ene ene wueji enkaji ai. Ene wueji nagira. Ene wueji enkaji ai. Oh, eh. Etii mpaka ormatres. Eh. Etii enkiti dirisha nabo ine nda Oh, endirisha. Eh, enkiti nagolu ine. Eh. Kake mpaka tende wueji. Eh. Teneponu ingarrin naa kadolu ake tene. Oh, neeku tene oshi idolu. Eh. Oh. Naa ena ena endapash. Eh. Eh. Oh, Naa eh. isidai amu kaata mpaka ewueji naichargie esimu. Oh, incharge esimu. Eh. Bas. Duo ng'oru naa orkitok. Eh, kalo aing'oru kitok. Eh. Naa tenetotona maatua. Aya, aya. Mikirumorumisho. Aya, aya, Eh. amu aya naleng. Eh. Kulo lee ojuti esiai ore kulo kulo nikiwuang'ie metaa management very strict. Ore naa duo osim naa osim. Kifaa mbaa yes. Hi, good afternoon. Good afternoon. Welcome to Osim Country Lodge. Thank you. We have food, we have rooms, we have drinks, we have team building. Wow. We got fishing. Yeah, if you have a team, you can do your team building activities here. Wow. Yes. We How about have- Masai Mara? Yeah, we have game drives to Masai Mara. Uh-huh. We have wedding anniversaries, Okay. baby showers. I don't know which one you would like. Wow. Yes. Okay, mimi Yeah. nimekuja kwa manager. Okay. Nimeitwa na mkubwa. All right. Sasa nataka mkubwa. Eh. Mkubwa? Yes. Ako ndani? Yes. He's around. He's around the gate. Oh, ndani? He's around. The gate. Oh, hivi. Yeah. Ako wapi? I can take you to him. Oh, twende, twende. Ah, twende. Pole. No, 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 no. Pole, pole. Eji kaa dii nejo. Eto ore taa dii enikinko, toning'o. Eh, keyieu oshi naa iyatata enkanyit. Eki, eki. Amu metii orkila mtu obol engate, neme lasima paa oltung'ani eji sapuk duo obol engate. Ole sorry. Entoki. Pole sorry. Naa ore amaa dii amu orkasi lai, nemaagila nkaik, amu aas orkasi. Neeku iyie doi. Neeku ore duo iyie, Eh. keyieu amaa naa amu orkasi eyieu iyie aing'oru. Eh, ninye, ole ninye. Naa ore piidol oltung'ani otii engate ninteru aitoduaki madharau. Sorry. Naa ore oltung'ani liabori ninye duo oilepu alotu shumata. Ninye. Kake sorry, sorry. Amaa naa iyie igira alotu aing'oru orkasi, mejo pee ishata. Oi, maata ninye Mejo ore- piitum hoteli naijo ena. Eh? Paa amaa tenitum hoteli naijo ena. Opportunity Neeku ake ore ninye osim, iltung'anak, Osim Country Lodge. Yeah. Osim opportunity. Neeku karibu sorry. iyie enkiyia amu- Tapalikia. Eh, kapaliki duo nikipuonu duo aas interview amu eton naa mayiolo naa ajo kaa kinko tenikias Etaa interview. kasulari ake ina interview. Misulari, misulari amu kipuonu ake aiko amu ekining ake. Me kerikirikino ena. EkiyiolounO. Eh, To meeta- kirikino nade baa mena na ilo. Mee lasima. Shetani. Eh, ekeponu duo ake aanyok duo Eh. ajo maing'urai Eh. ajo kaji naa ikununo amu eh, nanu dii latooshoki Kakainyala. esimu. Eme iyie dii likitooshoki esimu aing'orunye Ole orkasi. iyie doi. Emekiroro tesimu. Ata ninye ilo toilo tinakata aibung'a. Sorry. Neeku iyieu duo nidol adol oltung'ani piiyiolou ajo Kajo duo mayiolo otigua mayiolo odo. oishopito esaa Oishopito esaa omilioni imiet. Eh, noshi saai Nusu- okulo tung'anak kulo ministani apa 900 million. Ore naa ena naa ena sale naitobirua eh, naa enchata. Enchata. Ore ena ai naa aya ena shai naitobiraka Eh, pae. naa enepesho ena. Eh, pae. Ore sii ena ai naa Ninye ing'orie esaa. Naa mpisai aja ena? Nitu aikata ninye nanu aishiliwa. Eh. Naa ninye taa aing'orie esaa. Oh, ee. Itoning'o? Ore taata ena kila Ore ena kila, ena kila ore ena kila Eh. naa oltung'ani oji Oscar Odhiambo. Oh. Ninye duo oshi laitobiraki Ninye. neloko. Naa ena nabo oshi iyata ashu Ah, ma eh wash and wear. Ore Oh, enoshi kata ituku ake. Neloi. Eh. Ore piitu etoyu oleng naa oi pasi. Eh. Ore paa oi pasi Ninko. naisho. Eh, kelio dii ninye ake ajo kake sidai taadoi oleng ena. Emeyiolo oltung'ani oji Fitwell apa tenkare narok. Fitwell, aye ayiolo. Emeyiolo. Ayiolo. Mee ilo duka lenye apa laitobiraki olapa oji Walter. Eh. Nelo ninye ilo oji Walter, ning'uiki enkayioni enye Nemwai. naji, amu keji Walter Odhiambo. Eh. Ning'uiki enkayioni enye naji Oscar Odhiambo. Oscar Odhiambo. Ninye ena Ah, naitobiraki. mee ekintobiraki naa amu etaa kajing adake ele kasi. Etaa kadi kajing ake. Nchooki duo ake ele kasi. Kaisho namba esimu e Oscar amu Eh. ilo Odhiambo. Eh. Amu lazima naa peekintobiraki esuti. Lazima. Kake mee lazima piijing orkasi. Eh. Nanu lalo duo interview. Ole sore naa. Niking'uraa. Ah, tapala duo ina amu etogiroyie duo. Ore entoki naaliki, ore ena dunia Enkai, Eh. ore oltung'ani otii abori, Eh. ninye duo oilepu taisere. Ninye oilepu. Neeku ore tenidol Oshuman, tenidol oltung'ani ogira alo Niheshimu. tekung, iheshimu ilo tung'ani etiu enatiu. Iheshimu ilo tung'ani tenaa oltung'ani taruesh. Niheshimu. Amu amaa naa amu kaagila nkejek, kaagila enkutuk, Mikigila. kaagila nkaik, Mikigila nkaik. kitu aboloki emilango. Pii. Emeima. Tabolo esidai. Alafu Eh, ole ashe. neeku ata sininye irbarnot, ore kulo lang kutitik Eh. otii abori, Eh. ninche duo aaku Eh, kake tookirikino nani. Eh, Nepalikinoi amu enakop, ore enakop Enkai. Maape naaduo. Eh, Maape maape. ng'oru. Nakarai. Oduo nyaaki ntasheki enkeju amu nena naa oltung'ani. Eh, eh. Kake maigil, ore taa isahau maigil, meeta igil. Meeta apa ninye taata sidai anaa nanu. Oh, no, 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 no.